Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos, hato'o asuntu ne'e iha ámbitu serimónia abertura atividade jogu kompetisaun Copa Futsal foin lalais ne'e. Iha entrevista, Nilton Telmo Gusmão dos Santos sauda estrutura AFTL ne'ebé iha vontade di'ak konsege realiza ona atividade jogu Copa Futsal iha tinan ne'e, hodi fó oportunidade ba juventude foin-sa'e sira ne'ebé gosta atividade jogu futsal atu hatudu sira-nia talentu, aleinde prepara mós foin-sa'e sira ne'ebé iha prestasaun di'ak, nune'e ba futuru bele prepara ba kompete iha jogu rejionál no nasionál sira. Bem, inisiativa ne'ebé di'ak, tanba ita-nia rain presiza iha atividades desportiva barak liután. Tanba ne'e maka Prezidente Asosiasaun Futeból, Futsal Timor-Leste mai ho inisiativa hamutuk ho estrutura tomak organiza Copa AFTL ne'e. Federasaun Futeból Timor-Leste saúda inisiativa ida-ne'e i ksolok ho sira-nia inisiativa tanba ho nune'e maka ita bele fó oportunidade ba ita-nia atleta sira atu bele kontinua ezerse sira-nia funsaun hanesan atleta, para atu bele manán esperiénsia barak liu iha jogu sira, i sira bele iha performance iha sira-nia jogu para depois bele kontribui ba ita-nia selesaun nasionál. I atividade sira-ne'e, hanesan ohin ita haree, atividades ne'ebé kapta ema barak nia atensaun, i buat sira-ne'e maka halo com que ita-nia povu bele sente divertidu. Ita halo atividades desportiva iha objetivu maka ita atu, no fim, ita bele bá hamutuk fali selesaun nasionál para depois defende ita-nia nasaun iha jogus rejionais, internasionais, iha rai-liur no mós iha rai-laran. Maibé importante liu maka atividade sira-ne'e bele fó espasu ba ita-nia foin-sa'e sira atu bele kontinua ezerse sira-nia profisaun nu'udar atleta, i no mós ita bele fó espetákulu ba ita-nia komunidade ka ita-nia sosiedade hadomi futeból iha ita-nia rain. Ida-ne'e maka importante, tanba ne'e maka ha'u hato'o parabéns ba Prezidente AFTL, señór Joti, ho nia membru AFTL tomak, sekretáriu-jerál, vise-prezidente, no mós membru komisaun organizadora sira, ba inisiativa di'ak ida-ne'e. I AFTL hanesan organizasaun mahon ba atividades futeból no mós futsal, i no futeból praia, ne'ebé seidauk iha atividades, maibé ita-nia diretór kompetisaun hanoin ona mós atu organiza futeból praia para atu bele iha liu atividades desportiva barak liután iha ita-nia rain. I saida mak ami bele halo, ami kontinua fó nafatin apoiu tékniku, enkoraja árbitru sira para atu bele tulun atividades ne'e la'o, mezmu ke ita hatene iha buat balun ne'ebé ita presiza hadi'a, liuliu em relasaun ba arbitrajen, ohin ha'u rona hotu ona. Maibé buat sira-ne'e hotu faz parte husi dinámiku organizasaun nian, maibé ha'u fiar katak buat hotu sei iha nia solusaun. Nune'e lideransa AFTL ne'e mós kontinua motiva foin-sa'e sira ne'ebé envolve an ona iha atividade jogu futsal atu kontinua prepara sira-nia mentalidade fíziku ho kualidade ba futuru parte AFTL bele prepara ba kompete iha jogu internasionál sira. David Gonçalves, GMN.